Horas amanginang, pajupang hitamu saya di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita di pangradiota di jamita partangyangan, songoninang di jamita di hari Minggu, siganu Minggu. Di video on naing patol hason nami tu hita pikiran nami, anggiat boy mangurupi hita, taringot tu jamita di hari Minggu, Ima di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 Minggu jubilate turpukta imasian Hesekiel bindu tolu puluh opat ayat 10 saha ro di ayat 10 Hesekiel bindu tolu puluh opat ayat 10 saha ro di ayat 10. Amanginang dukta kasuja hami turpuhi jalahu pahusor-husor hami di pikiran nami omma na perjulu naing takas dihita. Moldo di bahasa Batak patorakon manang mandok di bagasa sadahata taringot tu kecewa, manang kekecewaan. Saya jodo di pergaulan sehari-hari gabi tadok ai kecewa au tuho laibah kecewa du au tuho amang bah. Ali ahadu bahasa Batak ni kecewaon. Mulut tado rupani sogo rohaku hurak pas. Muru kau manang dang puasau hira songon na so pas. Ali tadok ma diturpuk taon taida puncak kekecewaan Tuhan Allah kepada para pemimpin ketika itu sehingga dia mengambil alih ausan diri nama. Di sido nau peting perjulu idauta di turpuhon. Berarti istilah lain tang terpakai behalakon. Dang adong be lapatanna. Dang marguna be nasida. Puncak dalam tanda kutip amarah boy dotong. Alai puncak kekecewaan ala memang dang diulahon hombartu na semestina manang seharusna. Nunga kondisi ni bangsa Israel di konteks ni turpuk tahun na tertekan secara batin ala ikon mangadopi habuangan nasida persoalan-persoalan na diadopi nasida naso mian ditano ni nasida sendiri alai na boy donian denggan tuk peso di hutan nasida molo denggan di parmahani alai di kondisi si songoni justru akka uluan akka na manguluhon partu gini nasida tang mangapuli dang tanda kutip pasonakon roha dang paringgaton kondisi dang mangalihon semangat dang menjaga nasida. Jadi kita tidak heran kalau dalam kehidupan setiap hari juga kita melihat ada banyak orang yang masih tega menambah kesusahan dari orang-orang yang telah hidup dalam kesusahan. Dari mereka yang telah menghadapi banyak pergumulan atau yang sedang banyak pergumulan. Justru masih ada orang yang seharusnya menolong tetapi justru sebaliknya menjadi beban. Yang seharusnya menguatkan, yang seharusnya melindungi, yang seharusnya mengayomi, namun sebaliknya justru menjadi menambah beban, menambah luka, menambah penderitaan. Itu sering kita lihat dalam kehidupan setiap hari juga sampai hari ini. Boleh saja kita tidak menghakimi siapa, atau mungkin saja kita juga berperilaku seperti itu. Ketika orang lain menghadapi kesusahan, penderitaan, kita tidak hadir sebagai orang yang menghibur, menguatkan, membela, ataupun berempati, menolong, tapi sebaliknya menjadi
sumber masalah atau ikut menjadi satu masalah yang harus dipecahkan atau masalah yang harus dihadapi oleh orang lain ataupun orang yang mengalami penderitaan itu. Jadi ido huidahami terpuk tahun situasi ni akka partogi ni bangsoi dohot situasi ni nani adopan ni bangsoi sasitongna nunga be eh, berbanding terbalik. Anggo situasi na diadopi ni akka partogi di bangsoi nian seharusnya boydo na sida manugihon ka bangsoi lam tarapul lam margugu lam conok tu de bata di parmahani nasida ala dilehon di nasida kesempatan ala dilehon jahuba di nasida rupani dipakai nasida tadok majo rekan kerja Allah. Sebenarnya itu adalah suatu kesempatan istimewa apabila Tuhan memperkenankan seseorang menjadi rekan kerjanya atau mempercayakan pekerjaan yang seharusnya dikerjakannya kepada seseorang untuk dikerjakan terhadap orang lain atau dia dipilih menjadi bagian dari perwujudan missio Dei, misi Allah. Bukankah seharusnya itu harus dipandang sebagai satu hal yang istimewa? Tetapi justru banyak yang tidak menghargainya dan menghormatinya ketika Tuhan memberi satu kesempatan kepada mereka untuk ikut dalam pekerjaan Tuhan, menggembalakan, menuntun, memelihara. Diturbuk taon taida ma. Dan gabe rupani dianggap nasi day song sada na ikon tanggung jawab si peopon aka partugi di bangsoi. La justru gabe dipakai nasi doi rupani laho mangait tu dirina. Di puncak kekecewaan ini manakin Roma tu hatta ausan diri nama. Au nama nalaho marmahani nasida. Ida benar didok di ayat 10 sada. Ai songonon dohata ni Tuhan Jehovah ida ma au. Apalah au sendiri uso-uso sogut di biru-biruku jala duluaku nasida. Ala nu ngamar serak. Ala ni partugi parmahan naso denggan rohai. Naso mangargahon tugas amanah tanggung jawab na pinasahat ni debata tunasida. Alai ingotot tamanguse jala idota diturupohon ternyata ternyata dakya ditadikon debata bangsona. Tukpe diloas arsak, tukpe diloas na sida mangadopi situasi di tiki inay kosongoni, alay tok tongdo di parrohahon debata nasida. Ini adalah sumber sukacita yang harus kita rayakan. Inilah sesuatu yang harus kita rayakan, kita nyanyikan. Menjadi satu sukacita bagi kita. Karena Tuhan tidak pernah lupa akan umatnya. Tidak pernah luput memperhatikan umatnya. Sekalipun terjadi sesuatu yang menjadi penderitaan bagi mereka atau menjadi suatu hal yang menyiksa bagi mereka atau membuat mereka tidak nyaman, tetapi Tuhan terus memperhatikan dan akan memberikan yang terbaik. Dakke ahape dilupahod debata aka bangsona terbukti siat turpuk tahun ausa diri alani argani bangsona na pinili nei aladang haposan biak kapartogi i didok au sadiri. Mangihut ma tuson cara ni debata lahu marmahani akka biri-biri matsai denggan di parade saluhutna di lehon narikot di sarihon jala di batasadiri rab dohot nasida. Oma barita nauli dihita molo tabuat tu pada nem baru Yesus Kristus nang rap gabe Immanuel di tonga-tonga ta gabe parmahan na dengan roha nama ngatusi nama mboto ahado narikot di ngelutta.
Jadi boy maidao taturpuhon muse songon dua sisi. Sisi na parjolo tu akka partogi, tu akka na manguluhon, tu akka na dipilit Jehovah, tu akka na dilihod debata, tugas, mandat, tanggung jawab na manguluhon, ikon manatma, taargahoni, sotung dibuat debatai siak kita ala ibana sadiri sanggup do marmahani akka biru-biruna jala marmahani dumenggan sian na niulan yakka partogi atong molo dilehor debata partikian dihita laho manguluhon memimpin menggembalakan songon partogi songon uluan manat ma taingot ma sada tanggung jawab na ikut si hanguluhon si dalat tonota doi asa tutusi tututa parmahani ima tuaka na manguluhon dohot na terpilih nang akamar halado dohot menggembalakan marmahani ruas songon gombaran di biru-birui. Alena padua hon tuhita songon ruas pe takas matur puhon nang tuhita sudi rakia ditadikon de bata HP hita tok tong do di parrohahon molo pe songon nahirana ditadikok kita alam masa godang akka parukilon alam masa naso tinagam nirhata alai didokdo au sadiri molo dang di parmahani kapartogibi au sadiri debata makilala ima gabe mual nilas nirohata di minggu jubilation Jahoba marmahan bangsona dakya ditadikon debata hita adong do slogan ni sada klub sepak bola you'll never walk alone. Tuhan memperhatikan, mendengarkan. Adong istilah dongan musik galau. God always listening and understanding. Tuhan selalu memperhatikan dan mengerti. Maka percayalah, taruhlah hidupmu di dalam Dia. Percayalah padanya. Ingat sumber sukacita kita dalam kehidupan karena Tuhan tidak pernah meninggalkan kita dan telah membuktikannya dalam pengorbanan Tuhan Yesus Kristus dan Ia tinggal dalam eh, orang-orang yang percaya untuk menolong mereka dalam setiap pergumulan. Oma baritalas ni roha hita dang ditadikod debata HP hita. Imana sa diri makilala jala marmahani hita. Di inganan jala tu inganan nadumenggan sian saluhut. Jehovah si parmahanau. Dakurangan manangaha hita. Imay pikiran nami manginang anggiat bui mangurupi hita.